Buset deh si Badia, gimana sih bawa mobil, wipernya belum diturunin sama dia. Eh, lah pakai dada lo Pak Ji ko. Yo, Pak Ji. Gaga lo wiper Pak Ji ko, tagak kate wiper mah. Ui, bahayo tu. Eh, Samsir lo situ ah. Ah, lah salah den bakawan-kawan kini ko. Jawi den tajua, tapi pitih ndak dapek. Badia, Badia. Caliak dek ang yo. Ko pilem rancak lah. Tapi baa kok sa mancaliak urang buruak. Tabayang Badia galanjang yo. Hah. Kama Pak Ji yo? Kama Pak Ji yo? Sagan lah den Pak Ji mah. Turun lah dulu. Pak Ji. Weh, lah nyo ambek lo. Onde. Weh, urang gilo, yo, mano urang gilo Samsir ko. Pak Ji. Ah. Manga, Sir? Wah, ang manga-manga, cek ang pitih den ang baliak lah. Turun ang lu, turun ang lu. Pitih ang ambiak pitih tolen. Ang turun ang lu lah. Ye. Pengen tahu lah si Aden. Aden tahu, Jang. Ang Samsir mah, Samsir Engak. Tahu. Den kini ndak tahu sagan-sagan den jo ang Badia. RT se lah ngecek, wah, ang urang paliang panduto. Kini ang baliak pitih den, ko nak antan jawi den kini ko jo. Ma pitih den? Jawi ang lah mati, Sir. Ma mati yo, Diang? Nyo ado urang suntik manjua, ang jua jawi sakik tadi. Iyo nak. Sakik jawi ni. Ndak batua, Sir. Ndak, den ndak mau tahu doh. Kini ang bayia pitih den lu. Woi, Badia, iko ko Badia. Nyo den tumbuak tembok. Wah, sakik tangan den yang mah. Ah, tembok, tembok tantu iyo. Ah, kapaluang leh. Ah, danga lu. Iko ado hikmah di, Sir. Ai, mah dang, ang ka malu aja nang liak ko. Indak. Sempat jawi tu ndak, masih duit kini misal ndak. Den dabiah, dagiang den jua. Bara urang masyarakat yang sakik makan dagiang jawi tu. Awak baduo badoso, doso ang paliang banyak. Onde. Ah, den takuik lo masuak narako ma dia. Wih, gadang doso dia. Banyak doso ang mah, taniayo urang. Eh, aden doso den lah banyak. Iyo, ang doso lah banyak, iko se pitih banyak, wah. Iyo, tu baa caro lai tu dia. Itulah, tu hikmah, Masir. Aden kini ndak mau tahu dia, aden banyak urang ngecek den bodoh mah. Yo, pitih ndak ado lai, baa caro. Aden sita set ang, bialah. Eh, tu Pak Ji ko mah. Pak Ji tu takuik aden mah, tapi katiko den ngecek nyo, aduh nyo, den takuik mah, den ambiak oto ko, ang tangguang jawab, ang buek onda den tu kini ah. Onde, onda tu bantuak ah. Iyo nak, minyak kurang nak. Ayolah, ambiak pitih 1.000 lah. Kau baliak pitih den yo. Pitih 1.000 nyo. Pitih 1.000 ko den danga ceramah Pak Ji tang diang mah. Tunggu 3 hari. Ah, beko banyak urang tahu kiro eh. 4 hari se lah ang tunggu. Yo, kalau itu tahu den mah. Ah, tambah nol lai, jangan. Biar den buek oto lai. Ang pai lai, ang buek onda dah. Dak lai nak rugi Pak Ji ko, oto tuka jo onda. Iyo nak. Tu baa rancak dia, dia ndak ado pitih dah dia. Oto onda ko masih kredit? Indak, cash. Cash. Berarti ado BPKB tu? Ado. Ah, beko den kecek den ka Pak Ji beko. Oto Pak Ji kan masih kredit mah, ndak ado BPKB doh. Onda tu ndak paralu kredit doh. Lah tu BPKB. Tapi ang lanjuik kredit oto Pak Ji ko, den ndak tahu doh. Ma kunci onda nyo? Pak Haji ko, den ndak pamangih dia. Bia den ngecek ka Pak Ji ko, nan jaleh otonyo ang sita kini. Ah, diambiak lah. Lah, bakarelan wak dia. Yo. Alah, ang urusi Pak Ji deh. Honda ndak bagigi lai. Honda masih bagigi je lai. Eh, angek lai. Tadi awak pakai oto basah, iko lah baangek-angek liak, bapaneh-paneh awak dibuek yo. Samsir ko lai. Nampak dek preman ko, ah, lah mati tu Honda ko, ah. Nampak dek urang kanai galak tu. Ah, Bang, ah. Sato lo ka manggalak den, ang. Eh, gilo lah ang ko. Tak ka jadi urang ang doh. Dasar hewan ang. Tak ka jadi urang ang doh. Kuciang. Eh, mano? Eh, Pak Ji lah duduak lah situ ah. Pak Ji. Oi. Oto nyo ambiak dek Samsir, Pak Ji. Loh, kok bisa, Pak Ji?